Yamate yamo kurwa sekenyero Kenya monyo bomaba imeye sublocation ya Kibirigo hebunge ya West Mugirange County Nyamira. Yamate yiga birero kubwatikana na makweli ya mubasukano yomongina Raeli Mora hoyobetega kubatika magega abana 11 yamate yiga yomugaka Edward Nkoro nigo yasokere na kubwatuka ebirero byabo guchia sabarai hamwe n'abasamali bomoyo bwanja kwesokera na kubwatuka bakonyi guchia siamate yugune nchere yemo yokubakonya abana helio kwegendereria na masomo nonye naboni goli tukulia mambya uruberi obwogochia kumwenia nyagusira nigura chikokorekana asenga yabo habwasi amatiyiga bateruna mbara chikokora humuchango wabana helio abana ba 11 abo batiketumagega bagenderere na masomo abo Marieta Nkoro kwetu ationgoro endo ibwabere abono no muchibu abere okungura omongino niga arware gekegeke ari Nkoro kumura Raeli Mora agatumunyamira kira tumunyamira bagateba amata bugati amanyinga inche bono munande gatindi bugati muri munde ngokora gasi yane kenga ngende ngati bitugi kena ati bitugi ngoni nya gusomeria abana cyane nabwate na kombo ya kare mwana ende university nonspi akagondo bono mbwate na akaiga muna mukaro chiga akare guma ate na kombo etipi pakeja yonsi bono timbwate no ne chaingo ngokarake bono no na abe ngenya guite sabu na mura abana abona na twaraga na kingo cha kubakonya gose onjonde to kwana na mabera manene yo gukumia gakikumura nche na chichiro personal tayona ate bwone roleire moramboro koboko mokonye nkeye gera somo sunto monene etakeire konywe akamwana gasinini akamugatigwa kataragende sukuru oyo ndo monene gakare university gatia morocha abana 11 na mangana makongu ndagira teyo ritangani abana bakoria mugondo toyo enyomba go yagachetwe empese pie goiteka mache abantu baminto kona kura sensengima n'abantu bande mbere batari abarayi babwato kuganyo kuyo kugokonya gakimwanje mokonye batari abarayi pi tali lazima barayi boka bakonye asamari Nkoro ku Boniface Mungare na tomirugano mwishimwa Jeremiah Migosi olenega ngayo kuri karoke basenete county ya Nyamira akirtwe simi ne aya mwe familia bakabasaba bakonye una lero nto baretere ndageraga nande nali iranga ngo bali gali era ko be family ko cyarali kuyo mwanchi wabo ego kende na tebenga obo maine familia ye kulingana muna narolire nandi buno mwishimwa ntomagojaga mwishimwa Jeremiah Migosi familia ne gwate mechande menene ejuega neiring mwishimwa Jeremiah Migosi atanyari gukorera bwega ega neiri abarayi bonsi bachamo babekwemetwamo egera bakonya no nabana aba asengenja masomo education is the key asamari Nkoro kwa Mario Yogeke oyo nyagusira ni cousin yane oyo kwanaga iga ngoro mumuro minto asari tato mwabona tato minto nabamo minto mo inoga iga ikenale kubasaba kamuranje mbia sogoteikanga mochi oyo no bwato bakongo mbororekanete sengenjo abana aba asebatigara maega na tambi mwana mukega bwate myaka 3 mwana monene ule school she's third year university kakina bwate one appeal ndobwate ngento jugokana education kit yabana aba batigara mambi mukuchango yuto kabwate litukolia mambi ekero togotukuta mama omwabo twale gosaba kamuranje ase community buna minto yonsi motoralerie abarari bonsi bali bogochigotena nabale bagendete kobororo mambi komurancho tobwate gentekemo oyo minto raelio chire lakini natiga abana maiga ogosaba gweito mambi program yeito nechebe tofauti kubwabona chiko basa matanga twale goteba iga mambi komo gocha bali monsi mogochigocha ego chikobo omwenge lakini mono tochikobeka nga no mochango bwa abana bali totagete tobekerwe